Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali ku la bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel. Ta keda oprimi lei i nan no ta super. Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan biba super. P'esei nos ta bin duru. Konsientisá, informá i di mes riba e asuntunan ku ta regardá Boneiru, Boneiru su status ku nos a den despues di dies dies dies, ta p'esei nos ta akinan, p'esei nos ta nos ta bezig ku tur e esfuersonan i sakrifisionan pa atendé ku e asuntu ei. Anto den kuadro ei nos ta hasi nos programanan i sigui informá i naturalmente Si tin hende e dianan aki spesialmente ku tin hopi diskushon over di asuntu di lista di Nashonnan Uní, bisa nan skucha nos radio libremente, ni mas di kua koló o kiko bo ta, partido ku nan, skucha nos libremente pasobra nos ta sigui nos informashonnan nos ta duna ta basá riba facts, hechos, kosnan ku bo mes por bai buska bèk den simpel den komo se riba internet anto bo ta informashon. E ta huntu ku nos di mes ta Aliano Emerenciano, nos mes sa Aliano join nos den nos lucha pa bai bèk riba lista di Nashonnan Uní di teritorionan sin propio gobernashon, palabra hopi menshoná e lastu dianan aki, hopi kontento nos ta pa e hecho ei ku ta un palabra ku a drenta den hopi kas di otro un banda, so nos ta splik'é djaki bandanan. Pero awor ki a bin di otro islanan a bin e mesun informacion hopi direct. Mi mira na nos televisionnan, mi scucha na nos radio di Boneironan. Anto mi a bezig cu un par di proyecto e temponan aki, anto mi no tin asina tanto atencion pa e atencion. Nos ta dedicando algo na otro un proyecto, mi sta behind the scene riba e mesun lucha. Pero e ora ei nos a mirendo nan aki na television ta papia over di tur locual nos a papia antes. Aliana, bon tardi, bon bini. Bon tardi, James. Un feliz tardi pa bo, Feliciano y radio escuchanan. Awe, James, mi ta kere cu e rol semper ta cu bo ta invita un di nos di cada partido pa bini y pa duna bo ta haci nos pregunta y nos ta contesta riba bo preguntanan pero mi ta kere awe rol a cambia paso awe mi ta kere bo ta sinta den otro banda di mesa pa Aliano Merenciana haci bo diferente pregunta pa loke ta trata e dianan aki pa loke ta trata tur e bay ben cu tin cu Donicio Bryson ta glorifica cu loke wes a dicta cu nunca Nacionnan Uní no a decolonisa e islanan aki, foutnan administrativo. Dicon ami ta contento? Mi ta contento di e banda aki pasobra semper m'a kere den bo lucha, pasobra si mi no a kere den bo lucha lo mi no a join e lucha di nos ke Boneiru bek. Huntu ku e team di NUCAP ku ta e team ku awor aki ku ta tres partido politiko a uni nan mes huntu ku bo pa nos logra pone Boneiru riba e lista di no propio gobernashon. I mi ta bisa, semper mi a bisa, mi ta un hòmber, mi a nase un politiko, mi no a bira un politiko, anto mi ta vishonario tambe, mi ta mira kos adelantá. I ta p'esei mi a join e lucha aki i awe despues di tantu lucha di James Finies, Awe un gran mayoria, ora mi ta mira riba medionan sosial, ta rekonosiendo James Finies i ami mas ku un luna i mei pasá mi a bisa James, un luna i mei pasá ora ta tin elekshon na Kòrsou mi a bisa bo James, nan ta rekonosiendo bo lucha asta na Kòrsou i asta na Sint Maarten. Paso Sint Maarten su gobièrnu a manda un karta pa Nashonnan Uní Ok, kehando e trato ku Hulanda ta duna nan. Suzy Camelia Römer den diferente debate tantu di Tele Curaçao ku esun di Kanal diestres a menshoná ku mester mira pa buta Kòrsou tambe riba e lista di no propio gobernashon. Kemendi, stapnan ku abo a dal adelantá Nashon Uní, ora ku bo a kaba ku esei, Awo Sint Maarten ku Kòrsou ta riba e trend ei ta bai. Stapnan ku bo dal di lanta un grupo ku yama NUCAP pa yuda bo pa tin mas forsa, pasobra union ta hasi forsa, pa nos por logra buta Boneiru riba e islanan di no propio gobernashon. Awo bo ta haña ku otro islanan ku ta forma parti di pais Antillas ta beis kuné. Ta sumamente kontentu. Pasobra union ta hasi forsa. Anto mi ta sumamente kontentu tambe di a skucha Donicio Bryce ayera a bisa ku e islanan kada un tin nan nan movementu, manera abo tin bo movementu Nos Ke Boneiru Bek, i awor aki mi a komprondé ku mi ta kòrda kua de isla el a bisa ta bezig ta lantando, mi kier sa ta Aruba, sinta Aruba ta. Saba el a bisa, no ta masha kos, Saba no tin niun movimento, so nan ta ok ku e status, pero e sobrá islanan, nan ta bezig, mi ta kere ta Aruba mes, tin un mucha muhé awor aki boneriano, el a bisa si, mucha muhé boneriano na Aruba ta bezig ta strukturá un de movimentonan igual ke esun di bo kinanan, pa tambe logra e meta kaminda ku nos ke buta e islanan aki bèk riba teritorio ku no tin propio gobernashon. Bai bini, nan ta bini ku asuntu atministrativo, mi kier a laga abo awe James Finies duna e pueblo aki un splikashon di henter e trayektoria ku bo a kana i awe mirando den siman pasá ku e diskushon aki a kuminsá i den e siman aki kon el a kulminá ku basta informashon riba tur e teritorionan di ex Antillas, e seis islanan. Mi ke pa abo duna un splikashon. Ken a duna bo ki vishon ba haña? Mira mi kurpa bisti aki no. Ki vishon ba haña ku ba kuminsá ku un trayektoria i ta awor mayoria di e islanan nan habitantenan nan wowo ta habri? Palabra ta na abo James, mi ta kere awe ta ami tin ku hasi bo pregunta anto bo tin ku duna e pueblo ku meresé hopi informashon riba e tópiko aki, duna nan splikashon. Paso si bo skucha tambe na final ora ku ta tin un programa ayera tras di notisia, ok, òf despues di deporte, e produktor di e programa a puntra Donicio Bryson, Next step, kiko awor? Donicio Bryson rospondé, E ta na kada isla su gobièrnu pa tuma e desishon. I nos sa ku e gobièrnu ku ta sinta aki hamas i lunka lo tuma un desishon korekto, ok, hustu, ku e pueblo aki meresé. Ta p'esei abo ta kanando un kaminda, nos no ta bisa ku loke Donicio Bryson aki ta hasi ta robes, e ta bon, pero abo ta kanando enteramente un otro trayektoria sin ta dependé di yun gobièrnu, ok, ku no ta mira ki seriedat e kos aki ta paso gobièrnu ta partido politikonan. Anto e kontesta ku Donicio Bryce a duna ayera mi ta kere abo meresé tur derecho di sigui kana den e lucha ku bo ta bezig di ta bringando aki huntu ku nos pa nos logra duna e pueblo boneriano e loke ku e meresé. I ami ta bisa no e pueblo boneriano so, paso kon ku bai bini nos tur tin relashonnan familiar riba tur e otro islanan. Nos tin famia, ruman ta biba. Nos tin ku sigui bringa pa tur e islanan aki un dia wòrdu rekonosé i balorá di lokual ku nan tin un derecho riba dje. Bo ta komprendé? Pasobra e kak e kos aki no ta fabor, kos ki ta un derecho ku nos tin. Palabra ta na bo, James, splika bo pueblo. Awe tardi mi ta kere ta un atardi hopi kayente, mi ta spera ku hopi hende lo ta na 94.7 pa skucha bo por bisa e tata di inisio di lokual ku nos ta den awor aki ku ta James Finies. E, Aliano, ya. Mi ta danki pa bèrdat pa kere, konfia i tin e kurashi di join nos. Join nos riba algo ku a bisa ku tabata parse algo, ya, e gai ta obi kiko papia, e ta papia papia, e zona manera. Algo ku un storia of un como un storia na hulandes ta bisa un sprookje un un algo asina ku e ta papia pero ta problema nos bai direct pa e partinan pasobra ta un historia largo y mi ta purba tok pa hasi e puntonan ku mi por pa no haña chance di kombersa over dje pa bo hasi pregunta tambe manera bo di na mi pasobra tin dor di e kombersashonnan di dianan aki tin hopi pregunta. Mi a kere lansa tambe, manera parti ultimo ku bo papia over di ya ta gobièrnu tin hasi movishon, si tipo kosnan asi mi ke splika un tiki riba nan tambe dikon. Bon, prome mi bai asina leu mi tin un dicho di Malcolm Malcolm X ku ta bisa no tin nada mihó ku atversidat. Ke men di ora kontra di bo. No tin nada mas mihó ke esei. Pasobra kada derota, kada bia nan kibra bo kurason, kada bia ku bo pèrdè tin su mes simia. Òf kada bia wòrdu derotá e tin su mes simia. E ta un un lès kon bo lo drecha pa e next time. Ke meni koke hopi profundo. No tin nada mas mihó ku atversidat. Ke meni hendenan konta dubu, a buska bo pa kibra bo òf loke sea. Tin nada mas mihó ku esei pasobra kada derota, kada bia nan kibra bo kurason, kada bia bo pèrdè, tin su mes semia ku ta un Un les pa otro bia pa bo ta mas miho. Ke men di nos ta tardi Adriano danki pa oportunidad pa hasi mi pregunta awe. Si awe awe bo tin otro rol si bo tin otro rol awe bo rol ta hopi importante awe pa bo duna hopi splikashon paso Donicio Bryce a duna hopi splikashon den e siman ku a pasa ei plus e siman aki awor nos ke tende di abo mes James Finies ku ta tata spiritual ku a inisia ku e asunto aki. Bon mi tin Bo sa mi tin, mi ta prome mi ta lesa un relato kortiku, si, ku nos a trahando riba dje pa bai sali den prensa. Pasobra ta un desaroyo ku hopi hende puntra mi, a puntrando nos, puntra mi epa epa, ke komo reakshoná, nos a trahando riba un reakshon pa bai prensa. Anto mi a lesa un parti di dje òf un parti di e informashonnan ku nos a saka pa duna duna un bista rápido. Kiko, den ki direkshon nos ta pensando, ki direkshon nos ta kontestá i tambe mi a bai bèk riba e preguntanan ku mi tin dikon mi haña e idea, e vishon, kosnan. Mi a bai bèk na esei. So mi a bèk na esaki a bira un tiki ménos importante. Bon, laat mi bis'é, laat mi bisa esei aki. Bon, e ta bai den un forma di un artíkulo e ta, pasobra artíkulo un komo bai korant ta, pero e ta e ta ainda e tin wòrdu. Formulá pa mañana otro mañana e bai sali den media of nos a manda den media. E ta bisa, Nos ke Boneiru bek ta tumando nota di e ultimo diskushonnan i desaroyonan ku konsiniendo e trayektoria pa pone Boneiru bek riba e lista di Nashonnan Uní komo lo siguiente, Konsiniendo e Resolushon 945 di 1955 di Nashonnan Uní, e pregunta di su nifikashon, su interpretashon, su splikashon i implikashonnan te ainda tin wòrdu klarifká pa Nashonnan Uní, sea si o no ku Antillas Holandes ofisialmente a wòrdu kitá for di e lista pa e Resolushon 945. Esaki ta un idioma un tiki tékniko, pero esei ta e kòrtiku i. Ku ta asina e ora ei, òf despues ku e Nashonnan Uní hasi e deklarashon ei, E ora ei por wak ki stap lo tin ku tuma despues. Esei ta e pa pa bai bek rente e diskushon di nuebe 45 ku ta e revelashon ku señor Bryson a duna. Nos hopi kontento ku su esfuersonan. Prome sigui hopi kontento ku su esfuersonan ku tambe sigui mira nos buska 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 un manera pa haña splikashon, haña aklarashon riba e diskushon di nos ku Hulanda. Bon, mi ta sigui bisa asina aki. Nos nos trayektoria di Boneiru, pone Boneiru bek riba lista ta diferente for di su nuebe 45, di resolushon nuebe 45. Pasobra nos ta focus riba e status ku nos ta den di dies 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 di e areglonan entre gobièrnunan di Boneiru i Hulanda ku no ta kuadra ku e standardnan internashonal di full igualidat, igualdat polítiko nesesario pa propio gobernashon bou di lei internashonal. Bon, e bai den mas ki bia, e ora bo por lesa trankil un par di bia, pa bo komprende. So mi sa tur e palabranan, pero kada un palabra tin nan posishon den lokual nos ta bezig kuné. Esei ta e terminologia internashonal, komo e papiando dje aki. Nan ta dos trayektoria diferente ku tin mesun meta, e lista di Nashonnan Uní, lokual ku a papiando di nan. Pasobra nos, komo nos ke Boneiru bèk, ta kontinuando nos direkshon pa wòrdu pa bai riba e lista ku nos a enkargá un investigashon na nivel di Nashonnan Uní. Esei nos a kòrda nos ta papia obi dje e lastu añanan, nos a logra aña pasá. E ta un assessment di propio gobernashon den konformidat ku standardnan internashonalmente rekonosé pa Boneiru. Esei ta e investigashon. E investigashon aki di mes a wòrdu hasi posibel pa kontribushonnan, donashonnan di e komunidat boneriano, pero tambe for di kontribushon di nos islanan rumannan ku a yuda nos aki aya pa kompletá pa nos por a logra e kos aki. E ta un. Un herment independiente pa investigá e relashon di poder entre un jurisdikshon, ke mende un un teritorio polítiko ku un otro pais. E investigashon ki a wòrdu finalisá aña pasá, nos a kòrda, NUCAP, esei NUCAP a drenta aden, ora nos tin e, nos di nos tin algu ku nos por bisa ban p'e. Supongo esei nos por papia hopi, pero nos ta tin algu ku nos por para internashonalmente kuné den nos man. P'esei nos a aserká boso, NUCAP a kompañó nos riba e next stepnan ku ta binki. Bon. Anto e ta konsentrá riba e temanan siguiente ku ta derecho di outodeterminashon, e aplikabilidat di leinan i e status igual i derechonan di siudadanonan. Esei di mes parti di outodeterminashon e investigashon a konkluí ku Hulanda klier a violá Lei internashonal pa imponé status di entidat públiko riba Boneiru. So nan imponé e status di entidat públiko na Boneiru ta un akshon di aneksashon kontra e deseo di pueblo, nos wòrdu parsialmente integrá kontra deseo di pueblo di mes. Nos a hay referèndum kaminda nos a rechas'é, anto esei ta sin un. Un konsientisashon formal di pueblo kontra su deseonan. E pueblo boliviano no a mira adelantá, no tabata sa ku leinan hulandes ku lo no tin sosten popular na Boneiru lo wòrdu implementá. Tambe ku e gobièrnu hulandes tin tur outoridat ful ful pa disidí kua lei, kua regulashonnan, maneho eksterno e ta. Imponé apliká na Boneiru. Nos ta sa esei. Pero nan kere nan lo posishon ta kompletamente otro. Bon, esaki ta kosnan ku nan a deklará. Ma esaki ta kòrtiku di un un lokual nan saka aki un parti aki ta kòrtiku di henter un investigashon di mas shen piko página klir ku tur kos, tur background, tur statistika ku tur kos. Pero esaki ta e parti ku. pa pa prensa of pa duna kuminsá duna un relato kiko ta e e e sa e e puntonan ku nos por splika hopi fásil pa komprondé ku e ta entendé. E status polítiko publik entidat públiko no tin e mesun derechonan demokrátiko ku gemeentenan hulandes i Boneiru tampoko no tin niun representashon direkto den Tweede Kamer. Di niun manera. Bai vota nifiká ku bo tin haña representashon. Nunka bo bida bo haña representashon den Tweede Kamer. So bo ta outnumbered. For di perspektiva di igualdat ekonómiko i benefisionan sosial a wòrdu tene bou na Boneiru, pero tambe e challengenan ekonómiko a krese, a bira mas tantu, defisitnan komersial haltu, GDP a baha, prijs di kas a prijs di vivienda a subi, di mes hür, salaris no a subi. Prijsnan di tur sobrado kos subi, anto e kosto di bida ta signifikamente mas haltu ku desun di Hulanda. Anto nos isla ta risibí ménos benefisionan ku esun na Hulanda. E impaktonan sosial dor di e migrashon di hulandesnan oropeo KLM a bolbe baho ei. Esei a un impakto sosial devastante riba e isla Boneiano. Konsiderando tur e aspektonan ku e derecho fundamental inalienabel di outodeterminashon mester dirigí un pueblo na un proseso di dekoloniashon i demokrasia. Òf na Boneiru esei ta wòrdu remplasá ku un proseso falsu. Ku a resultá den un reforma kolonial ku ta mantené inegualidat na bida. Nos no ta nada igual. Gobernan, gober, komo sa? Gobernashon di dependensia no ta de, gobernashon demokratiko. Ta meskos ku kolonialismo no ta demokrasia. P'esei e investigashon a konkluí ku. Di propio Gobernashon konoki ku e proyekshon di Boneiru komo un un gobernashon demokratiko ta un ilushon. E ta defisiente kompará ku tur otro tipo di gobernashon demokratiko na mundu. Boneiru su gobernashon ta defisiente, niun otro tipo di gobernashon demokratiko no ta igualá kon kon abou nos nivel ta di gobernashon. Bon, pero anyway, nos ta nos komo Boneiru bèk. Nos sigui nos nos pasonan delante pa direkshon di Riles Boneiru. Anto kaminda Hulanda lo tin obligashon pa kumpli i raportá di akuerdo ku artíkulo 73. Bon, Seme djis duna un entrada di di nos komo se nos ruta no kanando Aliano. Anto mi bai kriba bo pregunta. Mi sa bo sigui mi awey? Como laga, mi sigui bo completo. Sigui mi un tiki, Sí. un tiki, como se e e palabranan cosnan un tiki dirigi riba terminologianan internacional di Nacionnan Uní, pero asina ta e manera ta deal cu e cosa ta internacional e cu ke bira awor. Palabra manera lista di Nacionnan Uní a bira un palabra nos tur a scucha tur dia awey. Ke men United Nations non self-governing territory ta un palabra hopi piská. Ke men di kon Aliano a puntra mi kon unda mi a bini ku e pensamentu òf e vishon òf komo a yama e Aliano? Sí, pasobra e ta un un vishon no ku bo a haña, anto bo a sali dilanti, bo tin por lo menos kuantu aña awor aki ta lucha den e lucha aki? Kuantu aña bo tin kaba total? Bo mester duna mi total si pasobra mi sa ku bo a kuminsá den silensio, e tempu bo ta tin Chago huntu ku bo, bo ta tin Albert Silié huntu ku bo, tur hendenan ei tabata huntu ku bo ora bo sa a kuminsá den silensio ta di despues el a para bira algu hopi grandi i ku te awe. Bo por bisa un gran parti den Latinoamerica sa cu nos ke Boneiru bek ta existi y cu nos ke Boneiru bek ta hiba un lucha pa no sigui cu e forma di colonialismo pasobra si bo a bisa cu bo a decolonisa e islanan aki y cu mundo completo despues di guera segunda guera mundial na aña 54 bisa. Ku mester duna hendenan nan libertat anto pa hendenan por move anto i ku bo mira loke ku nos ta biba den aki no ta asina i tiki tiki bo ta mira ku e asuntu di che ku koho ku nan a bin kuné riba Kòrsou ei anto ku ta konta pa e otro islanan tantu Aruba ku Sint Maarten ta nifiká ku nos ta biba den un un estado di di kolonia ketu bai. Ke men no tin nada di dekolonisá, pero aba sali dilanti basta tempu. Duna un splikashon ki tempu bo a mira e kos aki i sintié ku bo a kuminsá ku e lucha aki ku bo a bisa no e kos aki no ta bai den bon kaminda. Bon, ya, tin un trayektoria un tiki largu, pero mi a hasié hopi kòrtiku awe pasobra ya no e ora pasa kaba ke men di ta basta aña. Si, fe 2004 mi a nota. Un diskushon ku ta tin, bueno aparte un diskushon ku ta tin na na Boneiru òf den un charla ku a tin ku a bin professor Saleh, Jaime Saleh, gobernador a bin a duna un charla mi a skucha nan papia over di Boneiru nobo etcetera ku nan mi di e ku ta klòp mi lanta bis'é mesora lokual ku meneer lokual a splika no ta klòp. Tur lider di Boneiru awe ku a papia ayera na radio, a papia mañana na radio atrobe, ta ta den. Bon, òf ku a den politika ta ta den di endo. Ami e úniko boneiano ku a bisa kiko splika na klòp, pasobra tin e koki ta spon. Na tur a bira un sportief den pasobra despues nan a bisa ya, komo mi di kontradisá un hende asina ei? Mi di ken ta anto? Di nan, bo sa ken ta? Ta profèser Saleh, ta gobernador, mi di no sa, pero lokual a bisa si no ta klòp. Sí, no. Bo por ta ken ku bo ke, pero si bo bisa algu ku no ta klòp, sí, mi ta bisa bo ta. Bista anto. Anto e kos ku het mi mesora. Bon, ainan mi prome kontakto henter e koki ta ta. Bon, mi wòrdu kuné su aña despues a kuminsá ku kuenta di referèndum ku kon ai. E ora si mi mi ta por wanta komo mi bai gewoon pasobra mi ta bezig ku e kon aki, mi ta bezig ku deporte. Deporte ta mi bida, esei tur hende sa. Anyway. Deporte. Anyway, anto ri anto ri skucha nan a bisa ku kiko aki reunion aya informashon referendum mi bai miti ku nan e koko bo mi hasta na radio prome pa esta na radio di nan a invita mi radio so mi papia nan ta para papia na rincon den masha pero mi di no e kos ku tin ki den ki den e e so ta informashon nan a duna no kaba ta tin fecha kaba pa referendum ku nan mi di e kokin ta klòp. Mi a kohe e a tin un foyeto di informashon tempi, mi a les'é, mi di no, e kos ki skibí aki den no ta klòp, esaki signifiká esaki, esaki no nifiká esaki. Na radio mi a kibra henter e kos den mi sistema lógika di analisá i pensa i mi a splik'é ku no klòp. Awe bin un, si mi a topa e e grupo di komo se e komishon pa kasualidat el sta aki den nos programa ki di nos a hasi un entrevista kuné pero. na ingles pa otro cuminsa informa otro hende pafó di nos tambe di nos situacion ena anto pero boso ta worde usa pa politiconan mister nan mira kiko boso besi cune nan a bira loco di mi tempo pero as as a despues di aña la bay duna boca cu berdad ami ta prome hende cu a bis'e na Boneiru anto door di cu nos bis'e a pare la bay busca drechi anto berdad e cu nan Nacionnan Uni cu ta tin fe de tempo ey. So ami despues aña mi lesa koe komo mi sinti komprondé sin lesa nada, sin buska, sin sa nada. Mi mira kon ta klòp den mi, mi sinti algu ku no ta bai. Manera mi bisa, so bo splikami un koho, pero bo splikami un koho mi a skucha, no mi komprondé. Pero bo splikami un koho ku mi skucha, mi no komprondé, mi ke sa. Anto ku ke buska mi bira mi, mi a sa tambe ku ke bira mi. Anto ora mi a bisa wara rato, mi sa ke bo besa ku algu ku ku mi ta klòp aki. Anyway, e posishon mi a enfrentá nan, anto despues di. E referendum para na as as ki dia ei of prome la bole ki dia la bole konfirma ku dor a para nan e di bisa nan si bèrdat lokual nan kuma bisa fe di ku tabatin manipulashon ku informashon di Nashonnan Uní ku e por a sigui ke koi pasobra e tambe lo bira kómplise den henter lokual ku ta pasa nos aden awe ke mi no ta sa nada aliano kon a komprondé bisa nan den nan kara e dia a bisa Michiel Bijkerk tambe abo tambe. Entonces de la rabia con mi si abo esun esun e consejero huridico abo worde usa tambe pasobra abo ta splica nos algo huridicamente cu no por. Wak. But anyway, se ta. James, un pregunta no, ora cu bo bisa un hende su berdad no, pakico e tin cu rabia? No, pasobra nan ta Bo tin cu verwacht. purba modo di si, no, anto bo ta un bo ta un mentiroso. Bo ta comprende? Pasobra. Wak, ora ku mi bisa bo bèrdat, ok, bo mester apsept'é i si bo tin rason, bo mester defend'é. Bo no por rabia. Òf no? Si mi bisa bo un kos ku ami ta haña ku no ta asina, anto ku ami ku ta un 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 hurista, ami ta un hurista pasobra anto mi ta mi ta mi ta un konsehero hurídiko di henter e totalidat aki, anto mi ta bai di akuerdo, anto ora ami bisa bo ku e kos si no ta asina, anto bo no por defendé, bo ta rabia. T'esei ta buta ku hende ta rabia. Anto e ora bo ta kontra di henter e totalidat. E mayoria hende ku ta den e e gruponan bo por bisa elite ei no, tur ta trai plaka nan ta kore. Nan sa bon bon ku e kos no ta bon pa e pueblo, pero nan a primintí nan sierto posishon ku mañan Dios ke nan ta biba na nan grandesa, pa trata grandesa, anto e pueblo den su totalidat ta sufri. Un kos James, mi ta mira ku e e e orarionan ku nos tin ku ta un ora ta hopi kòrtiku pasobra e kos ku nos ta den aki ku bo a inisiá kuné ta un kos hopi serio pa e pueblo aki. Ki dia bo ta kuminsá organisá tayernan kos ku ta kuminsá ocho ora mi un hende mester tin tempu no pa e komprondé e materia aki. I si e boneriano ok stima e lugá aki pasobra e lugá aki ta di e boneriano. Ma como ne? Ata palabra. E lugar aki ta di e boneriano. Si Tur hende bon este bini. wak Kòrda te kòrda bisa tur hende bon bini. Si tur Pero di pero boneriano. tende Tur hende bon bini. pa mi Pero di no pa boneriano. mi no ta importante fe ora bo bin ku bo ta traha ku bo ta kontribuí na desaroyo di e lugar no ta nesesariamente bo mester a nase na Boneiru. Bo komprende? Mira ata un Feliciano aki desendiente portugues traha Kontribuí na desaroyo di e lugá aki i mi ta konsider'é komo un boneriano. Bo a komprendé? Pasobra, no ku mi ta konsider'é, e ta un boneriano. Bo ta komprendé ki mi ke men? Pasobra kiko ta pasando? Pasobra el a traha i kontribuí na desaroyo di e lugá. Bo ta komprendé ki mi ke men? Den su mes kisas semper e ta bisa pasobra e ta orguyo, anto esei mi ta bisa ta patriotismo. E ta orguyo di ta desendiente portugues. Bo a komprendé? Pasobra e ta defendé tur ora, e ta bisa tambe ta un portugues e ta. Bo ta komprendé? Pero pa mi splika pa hende no komprendé mi malu, tur ku bini aki i traha na adelanto di e lugá i desaroyo positivo di e lugá aki, pa mi ta un boneriano pasobra nan a kontribuí na desaroyo di e lugá. Bo ta komprendé? Anto e mi ta bisa, Dikon i pakiko nos ku ta boneriano awor aki ku stima e lugá aki mester kuminsá buska mas informashon riba e tópiko aki? I mi ta kere no ta abo su deber so, e ta nos tambe ku a join bo su deber di kuminsá trese tayernan kaminda nos ta bai kuminsá informá e pueblo aki pa ora yega e momentu di husga. Paso ta bai bini un referendum mas. Pa e pueblo ki husga, ok, ta ki direccion e tin a base informacionnan cu nos a duna. Paso e cos aki ta un cos hopi serio. No, nos ta, di mes esey ta algo ta den part di e plannan. Ok. Den de corto nos lo lo bai tin, como bisa, nos nos ta trahando riba dje di mes, den de corto lo bai tin, como bisa, movicionnan pa pa Ok. e proceso ey. Anto nos ta contento pasobra nan a yuda nos hopi e dianan cu ta pasa, e lunanan cu pasa cu tin cu informacion. Ke men di e palabranan cu nos a usando aki no ta palabranan Nacionnan Uní, lista di teritorionan sin propio gobernacion, articulo shete tres, derecho di islanan, tipo nan ta cosnan cu ta e coy ta draai rond di dje. Ke men di e ta bay bin na, manera Aliano a punta si, dentro poco, den lunanan binidero aki, Ta bai tin movishonnan di nos parti pa kuminsá konsientisá i kuminsá informá, informá den un nivel ku por yuda sigui plam'é den pueblo. Pero esei nos a bin bèk riba dje Aliano. Bon, oke, e parti ku e siguiente parti, e parti kaminda promé bia ku mi a haña mi a komprondé di e lokual ku nos ta papiando awe over di lista di Nashonnan Uní. Ku e derechonan ku tin mará riba e parti dekolonisashon i dekolonisashon, kocha e palabranan bon, dekolonisashon, ku nan usando awor aki i tambe e lista ta for di, bo sa ki dia mi a haña e mi a deal ku esei? Dia prome ku dies dies dies. Pasobra dies dies tabata aserkando, e fecha tabata aserkando, anto ami ta sinti mi malu pasobra tin yen movishon ku kos por a kambia, mester a bin referendum prome ku dies dies dies, tur e kos nos a pasa den, bai konta e historia a dura muchu largu, pero a bai kòrtiku di e parti spesifiko di e parti ku nos a beza kuné awoki, e parti teritorio di su propio gobernashon ku lista Nashonnan Uní. Anto mi a mi a mira ku tur e posibilidatnan ku ta tin, pasobra tin hopi movishon riba Boneiru, ta tin movishon a kolektá firma pa pa tene referèndum, ta basta a ta tin gobièrnunan a kai dos tres bia pa tene referèndum te ku nan a wòrdu pará i no a sosodé. Anto dies i dies ta yegando den su ultimo dia, ultimo siman mi di e koki ami por laga e bai asina pero ami manera mi ta patras di kortina no mi ta atende e koki awor mi a papia na radio pero e tempo leu mi ta ta den mi mes pensamentonan anke mi a papia na radio un bia over di referendum na 2004 pero despues ami ta bezig ku e koki como mi a bezig ku otro asuntonan di NGO ku kiko anyway. Anto mi di, Kiko mi por hasi? Anto mi a kuminsá mi a lesa, mi a buska, mi di koki, kende riba mi mes no, mi a buska kon kon mi ta komprendé koki, koki tin koki ta klòp, e koki a bai sosodé ke nada no por pasa, e koki tin koki a para mi sa ku algu malu ta sosodé, algu robes, algu ku tin un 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 konsekuensha hopi profundo, mi a sintié di mi sistema di pensa mi a komprendé esei. Bon, ya, di mi papia, awe mi no papia ku entiende sa kiko papia obi dje, pero como debe tempo y sin tin informacion mi mi ta mi ta mi a pensa mi a como den mi mes algo así. Ora mi a bai riba internet mi a buska, anto mi a buska mi a tende ku e Nashonnan Uní den pasado kon ai, anto mi a buska ku e Nashonnan Uní, anto ainan mi a search search internet mi a yega kai riba Nashonnan Uní e parti ku yama decolonization. Anto mi mi bai sigui buska mi mes. Pasobra mi ta traha na banko, mi trabou tabata analista. Ultimo trabou mi tene tabata analista. Ke men analista, no analista, ma e parti dje tabata, no ku e trabou tabata analista, e parti di e trabou tabata analisá asuntunan, business plan ku di hendenan, di negoshinan, anto pa komprondé i tambe pa pa duna un konseho. Ku por yuda hende aki ku finansiamentu. Ke ke mi ta por Bo por a analisá e kos. Lesa komo den analisá. Anto ora mi mi kuminsá mi mester kuminsá buska informashon riba internet ora mi anto ora mi a mi a kai riba e parti ku ta mi bisa esei ta ta nos ta den e parti aki. Anto e parti tabata e e e esun di e komite spesial di dekolonisashon di Nashonnan Uní. Anto e dia mi a kai riba e parti di e e artíkulo diesun. Ku nan papia obi djegi ku nan a puntra ku nos a kai bou artíkulo diesun ainda di e Karta di Nashonnan Uní rekordando ke ta konta pa nos ainda. E di mi a lesa ku e aliano, e di mi a lesa ku mi di no, e hopi no klòp. Mi a lesa, mi a sigui lesa, ta mira kuenta e teritorionan sin propio gobernashon, mi a mira e resolushonnan di Nashonnan Uní ku mester ta vigente. Ku si ku mi no sosodé ora mi a komprendé dikon mi a sinti mi mal, dikon mi a protestá, dikon mi ta kontra e koki, pasobra ta un kon hopi dip humano e koki ta. Ta koke ta base di bo humanidat, bo hende, pasobra e konai ta konan ku tin den bo komo hende pa bo por sinti bo liber, bo ekspresá bo mes, pa bo por biba un bida. Ta e koinan ku mi ta biba pero tin un kos ta pasando ku ta primi tur e konai. Bon, hopi hende ta komprendé di, por ta tebe nan ta komprendé, pero ta un kos humano, humano e koki ta. No, pero nan a kuminsá komprendé si, pasobra e diskushon ta amplio e dianan aki den kaya i e diskushon no ta riba e situashon ku nos ta den. Diskushon profundo awor aki ta riba loke Deniso Bryce a bini kuné, anto ku nan ta bisa James a tin rason. Kemendi nan ta rekonosiendo. Awor aki i nan ta komprondiendo tambe i nan tin interes awor, lo bo bai haña diferente yamada den e dianan aki òf ku bo a kuminsá haña nan kaba di hendenan ku ta interesá pa sa mas di e asuntu aki. Pasobra e ta tópiko di kombersashon den e dianan aki. Bo ta bai haña hopi yamada den e dianan aki, kere mi, pasobra mi tur hende ku ta move, ta p'esei ki ora mi bai elekshon mi ta haña hopi voto pasobra mi ta move hopi den bario. Bo ta comprende? Den tur bario tambe. Mi ta. Bo nomber ta topico di conversacion e dianan aki, abo cu Denicio Bryson. Bo ta comprende? Nan ta relata abo cu Denicio Bryson como uno, pero bo a cabi bisa hoy, bo ta contento cu e ta riba su trayectoria, pero bo trayectoria ta diferente, pasobra su trayectoria ta mirando ex Antillas, e tempo cu nan a bisa tin status, con? Si? Sí. Tin statuut. Statuut, statuut. Juist. Ex Antillas ku tin statuut, pero abo ta despues di dies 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 ku e E e e posishon nobo ku nan a hinka Boneiru den, e ta kompletamente distinto. I i nos òf abo no ta rechasá pasobra ta huntu nos ta yega. No, no, ta mes un. Bo no ta rechasá, pasobra ta mes un lucha ta. Bo a komprendé? Bo no ta rechasá nada loke Bryson ta hasiendo, pero esun di Boneiru Ta hopi profundo locual cu ta pasando aki. Ke men di nos caminda ta nos ta canando e mesun caminda, laga nos usa asina aki pa pueblo comprende. Somos junto pero no revueltas. No, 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 no. Bo comprende ke men? Nos ta canando hunto si pa logra e meta. Pero cada un riba su mes caminda. Juist. Bo comprende? Si, si. Esey bo me explica. Si, ke men di, ke men di Tainan a me a comprende. Ku e koki ta asuntu di Nashonnan Uní ta asuntu di un derecho. Anto mi a skibi un karta aliando esei te kos. A mi menshoná nòmber. Bo sa mi a topa un hende si den un kaya mi a splika su nòmber awe. Por ta mi sa por ta mi sa komo mi rekonosé kiko un hende mi a topa pasobra den dia di regata ta Eugène Abdul. Mi a kòrda Eugène tabata basta den movishon no dilanti. Den e lucha pa pa abo te ora mi kasá, asuntu Mm, nan, te ora, mi tambe sí. ta konta, mi di kuné bo sa, ami e koke yegando tin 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 dieses dies ta djadumingu koe ta, djasabra djadumingu nochi, enton meimei siman di regate top'é, mi ta ne bo sa no, mi tin pensa no, dana su mi tin pensa skibi un karta bo sa, mi ke skibi un karta mi ke protestá kontra e koke, e di ku mi lo ta bon. Hasi, si bo hasi lo ta bon, pasobra maske ta un hende reklamá, por ta den futuro esei lo por hasi un diferensha. Ke manera mi ta tin pensa, pero el a duna mi kurashi, òf kurashi, pasobra mi ta mi ta desidido, mi tin hasi algu, anto mi a skibi un karta. Un karta mi a bisa di opheshon, manera ora nan manda un papel di belasting pa bo, nan a kobra bo 20.000 dòler anto bo tin e belasting bo tin paso koe loko nan kobrao paso ta bo bisa kaba skibi un karta pa belasting bisa koki bo bo kobra mi paso mi a paga kinan anto koki bo kobra mi no ta klòp pero si bo bis'e belasting nan manda deurwaarder mi kita bo kas p'e dibo pa 20.000 dòler ku bo debe nan esei ta un obheshon ke mende ta un obheshon bo reklama un kos ku Ku nan Bo no ta di akuerdo ku inkorektamente, ne. nan inkorektamente Bo den no un ta di bista, akuerdo. konta, pero bo tin hasié. So si bo hasié, Dios warda yega serka di bo, bo Juist. twene yega serka di bo, kita bo kof ei di bo, pasobra bo reklamá. I den e Awel, kaso aki, mi bo a a manda skibi un e karta, karta ei. mi a skibi un karta bisa nan. Esei ta for the record. For the record, sea skibi e Juist. dia ocho, mi, mi, no, mi, no skibi, mi, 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 mi fax'é. Pasobra mi tin e, ainda mi tin e tur e tur e konfirmashon di fax. Tempu ta tin Lans Radio ainda na Boneiru ku ta tin fax mashina. Awor ke tin yen ko nobo. Awor ke tin email ku kos Yen ko ku ku telefon. Telefon mas tur kowendia mes. Tempu ta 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 den rei mester para nan pa manda un beurt pa manda un fax nan. Fax nan kosta mi kasi shen florin e tempu ya. Komo de kuantu sèn mi paga djis pa mi sòru pa tur hendenan ku nan yama nan mes. Tabata, mi a pensa ku tabata esei ku mi a hasier mi mes. Mi puntra niun hende, pasobra mi ta den tempu no yu hende mas. Ya na mi sena kai si as, si ta bon idea di ku mi, dal bai. Pero mi mes a skibi mi karta es tur kos. Mi a skibi den karta i lokual ku mi a skibi ta lokual ku nos a papia over dje awe, ku Denise a splika ayeri, ku e konan aki e derechonan. Anto sa ki mi a skibi den karta? Mi di, dor ku boso a viola e derechonan aki ku ta mará bou di Nashonnan Uní e artíkulonan ei, Ami ku mi yunan, bo ta sa, ami e sato aki no ta konta pa mi. Kon a bisa duna we, so ta tin otro manera di ekspres'é, mi no ekspres'é den, ta sta mi so. Bo manda? So bo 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 yega trapa kita algu fe di mi, anto mi no por hasi nada. Úniko kos mi por hasi bisa bo, mi ta eens kuné, mi kohe papel e manda pa belasting, sigui manda kuantu papel ku bo ke, pero e koki un ta klòp, un ta. Un ta aplicabel pa hende pasobra tin un cos cu no ta klop aki den. Ke manera esey pa duna un splicacion mas amplio awe riba locual cu mi a haci di. Anyway, esey ta prome movicion mi a haci. Dios mi sto den silencio pasobra pa mi mi tabata ok pasobra kico bo haci pa mi cu ki no ta legal. Mi a yama e ilegal fe prome dia ey. Te ayera Denise a bisa nan e coca ilegal. Mi a yama e fe dia ilegal. Tur karta ku mi a skibi despues ten un sa ku komo den ilegal, ilegal, ilegal. Kada biaha mi papia ta ilegal mi a skibi den. So e ta mi a komprendé di ke ta ilegal, mi a splika dikon mi a komprendé ilegal, anto hopi mi a kontentu ku huesnan a deklará òf. Via korte nan a bisa ha berdad e ta ilegal pero a komprende mes skibié esaki ta for e record ke men di karta ta un karta ku tuende tin e pasobra e partié bon sigui bin bek awe. James, un pida. Tur lokual ku bo a hasi. P'esei edukashon di un pueblo no ta hopi esensial. Kada mayor mester sòru eduká nan yu pa mañana nan yu ta nifiká algu pa e komunidat aki. Mi tata a eduká nos tur seis ruman ku nos ta biba den un kren, esaki ta un rechthoek, pero laga nos usa esaki, so mi tata usa kren e tempu ei. Nos ta biba den e rechthoek aki di lei, ok? Mi tata bisa nos sòru pa semper nos keda paden di rechthoek, pasobra ta aki den tin lei. Asina bo sali pafó di e rechthoek, bo ta konfrontá bo ku hustisia, pasobra lei ta atendé ku bo. Awor tur lokual ku ta ilegal ta pafó di e lei aki, pafó di e kren aki. Ke men di, Hopi bon spliká. Poko poko abo ta bai haña rason. Bo mester haña rason. Pasobra tur lokual ku bo a atendé kuné riba e asuntu aki ta den e rechthoek aki bo a atendé. Sí, ta bèrdat. Bon sali pafó. Anto tur ku ta pafó, un dia hustisia lo atendé ku nan i hustisia kuminsá atendé ku nan. Bo mes ta mira. Dis un splikashon chikitu, pasobra tin bia bo tin ku splika e kos e forma ku e pueblo ta komprondé, pasobra te pueblo tin ku komprondé. Nos sa kaba ta kiko e ta, pero nos mester splik'é pa e pueblo komprondé. Bon, esei ta e kos. Di mes, ya, bo tin mas pregunta riba e parti òf òf òf? No, riba e parti otro ku mi kier a yega tambe riba un pregunta na bo. Kon bo vishon ta pa awor aki ku e situashon ta asina aki nos haña paso e kos aki no ta kos di politikonan. Maske ku Bryce a bisa ta politikonan tin ku kane stap awor aki, pero e kos aki ta rekerdá pueblo. En tin niks mei ta maka ku politika. Kon bo vishon ta pa aserká e pueblo pa bo haña e masa awor ku korte a rekonosé i Hulanda mes a rekonosé ku nunka nan no tin e karti den nan man? Oke, nan no tin e. I si bo no tin un karta ke men loke ku bo ta beis kuné ta ilegal, bo ta praktikando algu ku bo no por prueba. Kon bo vishon ta pa bo aserká e pueblo, inform'é awor ke kos ki ta kayente i pa bo haña e masa, pasobra bo tin ku haña henter e masa di pueblo aki tras di bo, di moda ku nos por ehekutá e kos aki pasobra ami no ta di akuerdo ku loke Bryson a bisa ora ku e produktor di e programa djayer a puntr'é kiko ta e next step ku politikonan. No, ta p'esei abo skohe un otro kaminda pasobra ku bo lag'é den man di politiko bo sa ku nunka nos no lo yega. Kon bo vishon ta riba esei? Splika e pueblo. Esei ta un primintimentunan ku mi a hasi tambe ora ku mi a disidí ku Sigui ke koke of start kuné no kaminda mi disidí mi di pasobra ta mi derecho e ta p'esei p'esei tur biaha nan bisa promé nan cuando nan bisa bai riba lista of vota ku kon ahi mi no a warda mi ratu ami no ta lucha pasobra mi mester di voto Mi a lucha pasobra ta mi derecho humano. Ta asina mi a lesa, asina mi a comprende. Anto si mi a comprende tambe, pasobra ta derecho humano, e ta derecho di un pueblo tambe, e derecho di tur hende. Ke men esei tabata e discusion pa años mi ta tin ku tur hende ta bisa bo papia, pero bo mester ta politico papia, bo mester riba lista bo papia, etcetera, pero no, mi a bisa te manera nos sigui, anto mi di tambe dos cos, esei mi a bisa prome, despues di dos mi di ami dor ku nos ta akinan awe. Casi 70 aña, e tempi ta tin mas o menos 60 aña, paso cay dies aña pasa na sigur mas mas manera mi a cuminsa comprende cu mi a cuminsa papia obi dje, mi no door cu ta tin 60 aña mi a analisa tur henter tur e sistema politico di Antillas cu tur e lidernan cu ta tin den Antillas con Hulanda a handle tur hende riba e islanan aki. Respet pa tur, pero tur el a hende, esunnan ke por hende a wòrdu asesiná, se, nan a wòrdu asesiná, si. Anto mi di, no, e koki ta algu ku ami no ta bai just lag'é pa politikonan sigui handle kuné. Pasobra politikonan, mi tin respet pa politikonan, pero e koki ta algu ku tin bia politiko tin tuma desishon, ku e por tuma desishonnan. Pasobra e tin tene kuenta ku elekshon, ku tipo di kosnan asina, ku voto, ku nai. Pero esei ta un di e puntonan suak ku nos tin den nos sistema politiko. Ta p'esei kisas nunka ora mi bai elekshon mi ta mi partido no ta gana pasobra ami si mi ta mira pueblo. Un politico ken ta bai sirbi un ta pueblo? Awor si bo ta mira pueblo no bo por mira si un kos ta na bienestar di pueblo no anto bo sa ku bo tuma e desishon por ta awor ke ta hasi pueblo doló pero on the long term e pueblo lo no sigui sufri mas manera awor aki bo ta mira kon ta tiki tiki ta yuda nos manera awor aki wak un kos ki Nina de Heide ta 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 bringa pa subi salaris ku tur e kon ei te mesun ko keda pasobra aki banda nan a hisa tur kos atrobe wak fe ora ta bringa pa subi e salaris ke ta ocho shen awor aki ke si el e 1200 ok si e kosnan keda mesun ko e pueblo tin alivio. Pero ku hasi e 1200, anto e kosto di bista, e kosto di bida ku tabata 1000 a bira 1800, ta mesun kos. Paso e 400 di verschil, nan a buta 400 ariba atrobe. Bo ta komprende ke mi ke men? Ke men di, ya, e, si, e henter e, e pensamentu òf e kos ku nos tin ku e lokual kaminda nos ta buskando nos derecho aki, mi ta splikando hoy ta ku e Nashonnan Uní òf e kaminda ku nos ta kanando mi a disidí ora ku nos a hasié ku òf sin gobièrnu. Anto pa bai riba e lista, skucha bon. Gobierno di Hulanda no ta parti di e e discusion ei. Anto gobierno di isla no necesariamente tambe parti ta ta nan nan ta tuma decision. Ni gobierno di Boneiru ni gobierno di Hulanda tuma e decisionnan aki. Ta p'esei nos por kané, p'esei nos a disidi kané Pasobra nos, esei ta e punto, pasobra si berdad si ta gobierno di Boneiru, of mi a bisa Boneiru den caso di otro islanan tambe, ta nan mester hacié e ora ei, con bo ta kere cu si tin gobiernonan dictatorial of algo asini, so tin hopi pais tin gobierno dictatorial, nos mira den dictatura, ami a yama e koki antes, ami a komprende como un dictatura nos ta den na Boneiru aki, pero esei ta otro discusion, otro bia, tempo caba, pero. E ora mi a dici, No, koke mi, mi, anto mi di, mi ta confia, ni tende, ni scucha di niun hende mas, ni politico, no, no ta pau mi a papia Galiano como de. No, no, mi ta, mi ta politico, mi ta, pero e ta bon. No, mi ke meni. No, pero e ta bon, e ta bon ku bo ta bis'é. No ta tende niun politico mas y niun experto mas di nos islanan. Respetá Denicio ku a bisa ku e respetá mi, awe, pero el a proba explica mi cuanto bia yen cos, pero a bisa no. E bes ta oinan ku e bisa no. Pasobra ami a disidí ku e koki, e koki ta algu hopi profundo, un koki tin un tin un historia asina largu su tras. Anto e a studia hende nan, a studia kon Hulanda a handle den mi mes a studia por ta MBC por ta sa ken gaya papia troe. A studia nan kon nan hasi e koki, kon nan a besi ku nos pa años, no ta nos so, nan a hasi ku otro pueblonan, pueblonan masha grandi mes. Ku bo lesa historia bo komprende ta reforma trae reforma. Awe nos ta den un reforma atraves di 2010. Den un reforma esei ta ta un reforma kolonial. Ta kela kela siglonan nan kere reforma. Nan ta tin niun intencion nada. Ke mende konai si bo studi'e bo komprende anto bo por bo sa kon tin deal ku nan, kon tin kana nan dilanti. Ami tambe studi'e hopi hopi tempo pasa atras. I ta p'esei manera bo ta bisa historia no. Hopi bia nan ta bisa bo Bo mester wak pasado, historia. Si bo no wak historia no, bo sa con hende su actitud ta. Ta lesando, tende, tende, awo tende, pakico, tende, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta haci un pregunta masha facil, pakico Boy Antoine ta documenta tur cos? Ora e documentá nan, kinan ta bira? Un ta historia? Enton e ta documentá nan pa un motibu. Awor, si mi no sa mi historia, no, con e hende ta actua, no, con mi ta prepará pa mi enfrentá e hende i crea futuro pa esunnan cu tin cu bin mañan, Dios ke? Bo ta comprende kico mi men? I ta p'esei mayoria bia e hulandes europeo cu nan ta yama macamba ei, Ta bisa bo, ai kada bes bo ta keda bai den historia. Pasobra no ta kuminie pa bo bai den historia. Lubida su historia, su historia no ta bunita. Su historia ta masha mahos. Bo ta komprende? Bo, bo, ya nos tempo yegando, pero contento ku, si, nos a entra kombersa, si, berdad e diskushon, diskushon al tanto, nos trayekto kortiko ta mesun direkshon. Ku señor Bryce a splika ei, pasobra nos ta, esei nos ta bezig kuné for basta tempu, nos ta kanando hende ku ekspertonan internashonal, nos a bin ta kanando e parti ku lo a splika ayer ei, e dianan aki ta un parti ku tambe bèrdat mester bin klarifikashon na nivel di Nashonnan Uní riba dje, si, so ta interpretashonnan di nan mes, ku kosnan ei ta ta respet'é hopi bon, pero nos tin otro un trayekto kanando un kaminda ku standardnan ku Nashonnan Uní a pone ku nos. Nos no ta kai, nos ta kai bou di nan. Anto esei, riba esei nos ta kanando, riba esei nos ta kanando bai haña nos bai riba e lista. Anto si sosode un manera of otro ta riba e lista nos mester ta, anto esei ta nos e ta den nos mes man ainda. Nos ta sigui kana kuné te dia nos topa otro, mi kier sa, of nos yega riba e lista. Ke mane wanta duro Alviano? No, nos ta wanta duro. Nos ta manera concha pegá na baranga. Bon, oyentenan danki. Nos ta bek djabiana pa un un programa similar. Sigui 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 nos pasobra e e diskushon ta nos diskushon awo. So nos a bin ta splika ku dies aña. Wèl awo ke nos ta kontento ku e ta wòrdu spliká di otro hendenan. Pero tur e palabranan, tur terminologianan a keda mesun kos. Boneiru bek riba lista di teritorionan sin propio gobernashon. Dikon? Pasobra ora e Hulanda tin obligashonnan ku nos i nos tin derechonan i Hulanda tin bai raportá. Te esei a pasa na 55, Hulanda stòp di raportá. Anto esei nos tin stòp di raportá, anto e por duna, e tin duna kuenta. Anto ora duna kuenta, abo na boneriano bo bida ta bai kambia kompleto. Te esei nos ta luchando p'e. Chau chau. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida, kome i lembe. Kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano. Famia ta lastra famia. Bisiña ta bringa bisiña. Anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.